Һаумыгыз, эфирда һуңгы хәбәрҙәр менән яңлыҡтар ваҡыты, студияла һеҙҙең менән Юлия Ғабдинова. Хәҙер ҡыҫҡаса бөгөнгө сығарылышта. Лицей балаларҙың һаулығын ҡайғырта. Бөгөн беҙҙең мәктәптә галокамера асылды. Уҡыусылар бик шат. Зәйнулла Ишанға арналған ҡәҙер һәм хәтер кисәһе үтте. Зәйнулла Рәсүлев, Зәйнулла Ишандың шәхесе әйтеп бөткөһөҙ. Бөтөн Башҡортостан ғына өсөн дә, шулай уҡ бөтөн Рәсәй, бөтөн донъя өсөн ул дин тотҡаһы, рух тотҡаһы булып торған бит инде. Яраусы, яҙыусы Спартак Ильясовҡа 75 йәш тулды. Үҙемә үҙем күңелемде асып, халҡымдың ихласлығына инанып ултырҙым. Хәҙер ошо һәм башҡа яңылыҡтар хаҡында тулыраҡ. Бөгөн ҡаланың 1-нсе башҡорт лицейында галокамера бүлмәһе асылды. Мәктәп коллективының шатлығын беҙҙең ижади төркөм дә уртаҡлашты. Ҡаланың 1-нсе башҡорт лицейында уҡыусыларҙың һаулығына ҙур иғтибар бирелә. Төрлө спорт секциялары уңышлы эшләй. Бынан тыш, бөгөн лицейда галокамера туҙ шахтаһы асылды. Был шахтаны асыл бәхете нисек эләкте? Һаулыҡ һаҡлау технологиялары буйынса беҙҙең мәктәп грант әҙерләгән ине. Шул гранттан 1 миллион шул грант менән килде. Ҡалған 200 меңен беҙҙең администрациябыҙ ярҙамы менән килеп сыҡты. Һәм бына хәҙер инде беҙҙең мәктәбебеҙҙә шундай тоҙ шахтаһы бар. Лицей фельдшеры Гүлдәр Исхаҡова әйтеүенсә, тоҙ шахтаһы организмдың һаҡланыу функцияларын нығыта, стрессты кәметә, тын юлдарын дауалай. Бында уҡыусылар да, уҡытыусылар да дауаланасаҡ. Бөгөн беҙҙең мәктәптә галокамера асылды. Уҡыусылар бик шат. Был эшләгән кешеләргә бик ҙур рәхмәт. Мәктәп коллективының шатлығын уртаҡлашырға килгән ҡунаҡтар сенсор бүлмәһендә ҡаранылар. Бында коррекцион кластарҙа шөғөлләнеүселәр өсөн күнекмәләр үтә. Шулай уҡ һәр бала ошонда килеп сеанс үтә ала. Грант аҡсаһының бөрөлөшөнә лицейҙың геология музейы ла яңырған. Экспонаттар өсөн уңайлы заманса стеллаждар ҡуйылған. Бынан тыш ҡунаҡтар физкабинет менән дә таныштылар. Медицина ҡорамалдары бар, массаж бүлмәһе лә эшләнгән. Әммә бында белгес кәрәк. Үткән йылдың март айынан оптимизация һөҙөмтәһендә физкабинет эшләмәй. Сафҡа индереү өсөн лицензия талап ителә. Был мәсьәләләр киләсәктә хәл ителер тип ышанғы килә. Шәйих Зәйнулла Рәсүлев мәшһүр башҡорт теологы һәм мосолман донъяһы мәғрифәтсеһе исеме аҫтында 3 көн дауамында бөйөк шәхестең баҡыйлыҡҡа күсеүенә 100 йыл тулу айҡанлы ҡәҙер һәм хәтер кисәләре үтте. Шуларҙың береһе ҡаланың Зәйнулла Ишан исемендәге мәсетендә уҙҙы. Был хаҡта тулыраҡ мәғлүмәтте хәбәрсебеҙ Гөлсира Уразаева әҙерләгән. Күренекле дин әһеле мәғрифәтсе Зәйнулла Ишан Рәсүлев иҫтәлегенә арнап үткәрелгән фекер алышыуҙа диндарҙар, тарихсылар, яҙыусылар, студенттар ҡатнашты. Зәйнулла Ишан үҙенең мәжлестәрен, йыйылыштарын гел ҡурай моңо менән башлаған. Шуға ла сара башҡорт халыҡ көйө менән асылды. Башҡортостан Диния назараты рәйесенең 1-нсе урынбаҫары Айнур Хәҙрәт Арыҫланов йыйылышта асып Зәйнулла Ишандың төбәктәге эшмәкәрлеге, халыҡҡа ислам диненең асылын аңлатыуы хаҡында һөйләне. Зәйнулла Рәсүлев, Зәйнулла Ишандың шәхесе әйтеп бөткөһөҙ. Бөтөн Башҡортостан ғына өсөн дә, шулай уҡ бөтөн Рәсәй, бөтөн донъя өсөн ул дин тотҡаһы, рух тотҡаһы булып торған бит инде. Һәм әлбиттә мындай сараларҙы күберәк үткәрергә кәрәк. Һәм беҙ киләсәктә Алла бирһә, мындай Зәйнулла Ишандың хәтер кистәрен бөтөн Башҡортостан буйлап, бөтөн райондар буйлап үткәрергә ниәтләнгәнбеҙ иншалла. Быйыл бит инде беҙҙең Башҡортостан мосолмандарының диния назаратына 100 йыл була. Зәйнулла Ишан ул әйтәйек, Башҡортостан мосолмандары диния назаратының нигеҙ таштарының береһе булып тора. Һәм беҙ уның байрағын бөгөн алып барабыҙ. Бер быуат заман алып барабыҙ, әлхәмдулилла. Сарала шәхестең төрлө яҡлы эшмәкәрлегенә байҡау яһалды. Тарихсыларҙың, яҙыусыларҙың ҡыҙыҡлы докладтары тыңланды. Шағирҙарҙың илатырлыҡ шиғырҙары яңғыраны.
Зайнулла Ишан Рәсүлев руханидар һәм ябай халык араһында абруй ҡаҙанған шәхес. Ул төрки халыҡтар тормошона ҙур тарихи өлөш индерә. Троицк ҡалаһында билдәле Рәсүлиә мәҙрәсәһен асып, уға 20 йылдан ашыу етәкселек итә. Шәхестең тормош юлдарын яҙыусы Лира Яҡшыбаева үҙенең китаптарында ла сағылдырған. Ул безнең йөҙөбөҙ, безнең ҡотобоҙ, безнең дәрәжәбеҙ, безнең халҡыбыҙҙы иң юғары кимәлгә күтәреүсе кеше. Һәм менә ошо китапта уның силсиләгә инеү тураһында әйтелә инде. Ул Мөхәммәд пәйғәмбәрҙән килгән силсиләгә ингән. Менә Мөхәммәд пәйғәмбәр һәм ул 33-нче буында силсиләлә тора. Мөхәммәд пәйғәмбәргә беләбез, Аллаһынан ғилем бирелгән. Аны шул Аллаһынан бирелгән ғилем Мөхәммәд пәйғәмбәрҙән килеп, менә 33-нче буында ул Зайнулла Ишанға бирелгән. Менә ошондай шәхес ул. Олаталарының ҡәҙер һәм хәтер кисәһенә Баймаҡ районының Муллаҡай ауылынан Ишандың 4-нсе буын ейәнсәре килеүе лә сараға мәртәбәлек өҫтәне. 20 кеше килдек уның хәтер кисәһенә, һәм дә уны иҫкә алып, аяттар, зикр, тәсбихтар әйтергә килдек. Һәм дә үҙебеҙгә Зайнулла Ишан олатайыбыҙҙың ғилемдәрен, Аллаһ Субханаһу ва Тәғәләнән үҙебеҙгә Аллаһ Тәғәләнең һөйөүен, һәм дә рәхмәттәрен, һәм ризалыҡтарын алырға килдек. Сара таңға тиклем дауам итте. Ҡәҙер кисендә намаҙҙар уҡылды, зикерҙәр әйтелде. Ҡунаҡтар өсөн мәсеттә ҡорбан салынды, аш-һыу әҙерләнде. Ҡәҙер һәм хәтер кисәһе бик юғары кимәлдә үтте. Ошо көндәрҙә яҡташыбыҙ район тарихын өйрәнеүсе Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Спартак Мөжәүир улы Ильясовтың 75 йәшлек юбилейына арналған ижад кисәһе үтте. Тантана хаҡында тулы мәғлүмәт беҙҙең махсус репортажда. Спартак Мөжәүир улы Ильясов 1941 йылдың 4 ноябрында районыбыҙҙың Ҡорама ауылында тыуған. Хәрби хеҙмәттән ҡайтҡас, Мәскәүҙә Тимирязев исемендәге ауыл хужалығы академияһында белем ала. Ауыл хужалығы тармағында етәксе вазифаларҙа эшләп, хаҡлы ялға сыға һәм яҙыу эшенә ныҡлап тотона. Тантанаға килеүселәр Спартак Мөжәүир улының тормош юлын сағылдырған фотокүргәҙмә менән таныштылар. Райондың үҙәк китапханаһы һәм ҡала китапханалары әҙерләгән күргәҙмәләргә ҡәләм оҫтаһының китаптары, республика матбуғатында баҫылған ижад емештәре һәм уның әҫәрҙәре буйынса мәктәп уҡыусылары араһында һынлы сәнғәт һәм һүрәттәр буйынса уҙғарылған конкурста ҡатнашыусыларҙың эштәре ҡуйылған. Поскольку я являюсь его родным братишкой, я знаю, как он в юношеские времена пел большие тяжелые башкирские народные песни, рассказывал об истории нашего знаменитого башкирского народа. И это наследие осталось не только другим людям, но и нам, разумеется, родным. Исәлә күренекле яҡташыбыҙҙың ҡәләм оҫтаһының тормош юлына һәм яулаған уңыштарына байҡау яһалды. Спартак Ильясов район хакимиәтенең, Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығының, Башҡортостан Яҙыусылар союзының китап нәшриәтенең етәкселегенән ҡотлауҙар ҡабул итте. Әлбәттә, Спартак Ильясовтың ижады шулай уҡ һуң әҙәбиәткә аяҡ баҫҡан яҙыусыларҙың иҫәбенә керә. Ҡасандыр Яныбай Хамматов кеүек ижадҡа инде, тәжрибә туплағас, башҡа эштәрҙә эшләгәс кенә килә бит инде, ләкин ул һуң килеүенә ҡарамаҫтан бик мул, үҙенә күрә тәжрибә генә түгел, әллә күпме материал туплап килде. Беренсенән шулай булһа, икенсенән уның ижадында нимә хас? Миллилек. Бөгөнгө әҙәбиәтте беҙ ниндәй кимәлдә төрлө баһаларға һалып үлсәйбеҙ бит инде, ә уның ижадында башҡорт халҡына хас ҙур тарих, ҙур характердар бар. Спартак Мөжәүир улы Ильясов хаҡында яҙыусы, эләрмән, йыраусы тип тә әйтәләр. Тыуған төйәгенең тарихын өйрәнеүсе яҡташыбыҙ боронғо башҡорт халыҡ көйҙәрен, йырҙарын да өйрәнә, үҙе лә ихлас башҡара. Тамаша барышында сәхнәлә Спартак Ильясов хаҡлап беҙҙең көндәргә килтереп еткергән халыҡ көйҙәре яңғыраны.
Лейсен, Учалы сәнгать һәм мәдәният училищеһының Ҡойын, Учалы филармонияһының Уралтау бейеү ансамбльдәре башҡарыуында сағыу бейеүҙәр тамашасыларҙың күңелдәренә дәрт өҫтәне. Һәр ил үҙенең арҙаҡлы ирҙәре менән данлыҡлы тиҙәр. Шуларҙың береһе беҙҙең Спартак Мөжәүир улы Ильясов. Ысынлап та Спартак Мөжәүир улы беҙҙең яҡта сыҡҡан легендаларға таянып, үҙенең яҙмаларына таянып, бик ҙур тарихи әҫәрҙәр ижад итә. Һәм был беҙҙең киләсәк буынға ҙур мәғлүмәт ҡалдырыуы инде. Спартак Мөжәүир улын 75 йәшлек күркәм юбилейы менән ауылдаштары исеменән Туңғатар ауылы хакимиәте, комсомол, әүеш мәктәптәре, коллективтары ҡотланы. Бер төркөм ауыл хужалығы ветерандары бергә эшләгән йылдарҙағы хәтирәләрҙе барланы. Яҡлары зур совхоз, 28 ауылдан 7700 населениесі булған зур совхоз, 6 ауыл советы. Анда бик матур, тәртипле халык яшәй, менәме дигән итеп эш башҡарҙык күмәкләп. Соңынан ул Урал колхозына председатель булып китте. Шунан без уже коллегалар булып параллельно эшләдек. Спартак Мөжәүир улы үҙенең күркәм юбилейын Биғлы исемле китабы менән ҡаршыланы. Ҡасҡын Биктимерҙең яҙмышы бер кемде лә битараф ҡалдырмаҫ. Уның образы аша әҙип был донъяла баш эйеп йәшәмәҫкә кәрәклеген иҫкә төшөрә. Кисәлә ҡатнашыусылар артабанда Спартак Мөжәүир улынан мауыҡтырғыс әҫәрҙәр көтөп ҡалыуҙарын белдерҙеләр. Кисә һәйбәт үтте. Мин үҙемә рух өҫтәп, үҙемә күңелемде асып, халҡымдың ихласлығына инанып ултырҙым. Ғүмерең буйы түккән хәләл көсөң тыуған халҡың өсөн, ил өсөн тип яҙған Спартак Ильясовҡа Рәшит Шәкүр. Беҙ учалылар яҙыусы, йыраусы яҡташыбыҙ менән ғорурланабыҙ. Әнисә Ғилажева, Вадим Ибраһимов, Яңтар хеҙмәте өсөн. Хәҙер ҡыҫҡа яңлыҡтарға күҙ һалайыҡ. Учалы сәнғәт һәм мәҙәниәт колледжы күренекле яҡташыбыҙ композитор Салауат Низаметдиновтың тормошона һәм ижадына арналған музей экспозицияһы әҙерләгән. 14 февралдә ҡалала һәм районда йәшәүселәр Рәсәй лыжняһы исемле традицион ярыштарҙа ҡатнашасаҡтар. Ошо көндәрҙә Учалы саңғысылары Башҡортостан Республикаһы мәктәп уҡыусыларының 19-нсы төбәк спартакиадаһында еңеү яуланылар. Бөгөн һеҙҙе көмөш тәңкәләр, мәрйендәр балҡышы менән күҙҙе иркәләгән яғалар конкурсының 4-нсе геройы менән таныштырасаҡбыҙ. Ул Уральск ҡасабаһында йәшәүсе Фәрхәнә Ҡаһарманова. Ҡаһарманова Фәрхәнә Сабит ҡыҙы сығышы менән Наурыҙ ауылынан милли ялларыбыҙға арналған төрлө бәйгеләрҙең уртаһында ҡайнап йөрөүсе апай яға конкурсы илан ителгәс тә табын ырыуы яғаһын эшләргә тотона. Мына табын ырыуының яғаһын эшләп ҡуйҙым. Был яғаны мин Истанбул ауылындағы Венера апайҙың боронғо яғаһынан ҡарап эшләнем. Бына тәүҙә уны фотоға төшөрөп алдым. Был фотоға ҡарап эшләүе миңә уңайлыраҡ булды. Хәҙер инде боронғо тәңкәләр юҡ. Шуның өсөн мин был яғаға Советтар Союзының аҡсалары яртыһы китте. Яртыһы хәҙерге үҙебеҙҙең аҡсалар китте инде. Уральск ҡасабаһының Яйғыр фольклор төркөмөнә йөрөй башлағас та, милли кейем тегеү, һаҡал, ҡашмауҙар яһау теләге көсәйеп китте, ти Фәрхәнә Сабит ҡыҙы. Эш бик сетерекле, күп көс, сабырлыҡ талап итә. Әммә бер ултырһаң, донъя мәшәҡәттәре онотола. Карал ҡулландым инде, эйе, бисер. Каралдар эшләнем мына бында. Бында инде мына тояҡтары тип атала был, мына шулай асыҡ торорға тейеш. Тояҡтары. Бұныһы өйҙәре тип атала, тип әйтәләр инде, боронға видәр. Хәҙер боронға видәр ҙә юҡ. Белмәйбеҙ ҙә инде нисек, нимә аңлатҡанын да. Күпме ваҡыт китте? Мин бер аҙнала эшләнем. Бер аҙнала эшләп ҡуйҙым, эйе. Бер аҙна ваҡыт китте. Быны ултырһаң эшләргә, үҙенән-үҙе шундай эшләнеп кенә тора, үҙе күңелле эшләү, мына тәңкәләрҙе баҫыуы шундай күңелле. Күренеп китеп бара эшең. Был яғаның ауырлығын белеү өсөн хәҙер беҙ уны үлсәйбеҙ. Бына ошо элекке боронғо бизмәмдә. Так. Ауыр ғынамы? Шылдыр, машина. Так, бір 3 килограмм
Әҙерәк кенә. 2 кило. Ауыр түгел хәтта. 2 килограмм. Бuna был яғаның ауырлығы 2 килограмм булды. Һуңғы осорда гүзәл заттарның кейемдәрендә, биҙәүестәрендә милли асыл, рухи ҡиммәттәребеҙ сағылыш таба. Көмөш тәңкәләр, мәрйендәр балҡышы менән күҙҙе арбаусы, яғалар эшләүсе оҫтабикәләрҙең эштәренә ҡарап, ысын күңелдән ғорурланаһың, һоҡланаһың. Учалы каналының 25 йыллык юбилей айҡанлы беҙ сюжеттарда тарих исеме аҫтында рубрика булдырҙыҡ. Беҙҙең архивта ҡаһарман яҡташыбыҙ менән 1994 йылда яҙылған интервью һаҡланған. Тарихи сюжетты һеҙгә лә тәҡдим итәбеҙ. Унда Жәүҙәт Ғүмерҙәк улы батырлыҡ өсөн миҙалы менән наградланыуы тарихын һөйләй. 43 йыл фронтҡа барып кергәс тә, Воронеж ҡаласын үткәс, bir үҙәк буйлап ҡалҡыулыҡны алырға приказ булды. Мин шул үҙәктең уң яғынан яр буйлап шыуышып тирә-кирәһендә барырға тейеш булдым. 10 метр, 15 метр, 7-8 метр һәр бер солдаттың арасында. Шундай йыраҡлыҡта шыуышып, біз шул кустарник тиҙәр ҡыуаҡлыҡны алырға тейешек. Минең алда яңы ғына ер күренә. Шуңа барып, шыуышып барып етсәм, әҙерәк хәл йыйып алырмын дип уйлаған идем. Барып еттем, ул ердің аръяғында эргәсендә соҡор, немец палаткасы белән, плащы белән ҡапланған. Аптырап кеттем. Иптәшләр шуыша, мин был соҡор янында ҡалдым бит хәҙер. Автоматтың стволы белән, гүбәге белән, плащ палатканы тартып алдым. Тартып алғас, күҙ шардай булды, 2 немец солдат ултыра бит, окоптың эсендә. Тирҙәп кеттем, пешеп, нәмә эшләргә белмәй, атып бәрҙем, үҙем дә белмәй ҡалдым. Ярай улар Мәне күҙәмәй аттым бит инде. Шунан алар килеп сыҡтылар. Мин дә тордом ахыры. Тағын атып бәрҙем. Хәл иттем. Әллә нәмә инде, онса улла хатта беләм бе. Шул немецсә лә белмәйем бит инде. Алар башҡортса белмәй. Мин немецсә белмәйем, ни урысса рәтләп белмәйем. Хәҙер йүгертергә кәрәк артҡа. Нәмә эшләп, нисек әйтергә инде. Тағын бер дә аттым ҡул өҫтөнән. Берсе ҡулын 2 ҡулында күтәрҙе, ә берсе бер ҡулын күтәргән, бер ҡулын шушы нейҙең палатканың астынан ҡулын йөрөтә. Нишләй икән белмәйем. Тағын бер дә атҡан идем. Гранаталар ҡойолоп китте. Ул гранатла кольцо була. Шул кольцоны тартып ала алмаған икән. Әгәр дә тартып алса, граната 3-4 секундта шартларға тейеш. Ул үҙен дә, мине лә үҙҙәрен дә шартлатыр ине. Мин атып өлгөрҙөм, гранаталар ҡойолды. Шунан мимикай күрсәтәм инде топойо, ствол белән күрсәтәм теге яҡҡа дип. Аңланылар минең мимиканы, хәтта немецсә сөйләмәсәм дә. Башҡортсалар белмәй бит инде. Йүгерттем артҡа, атып бәргән булам. Штабҡа китерҙем. Шулай иттереп, 2 немец солдатын пленгә алып, медаль за отвагу белән мине награждать иттеләр. Советтар Союзы геройы Жәүҙәт Ғүмерҙәк улы Сөнәғәтуллин призына милли көрәш буйынса ярыштар 27 йыл элек ойоштырылған ине. Үткән аҙнала ҡаланың балалар һәм үҫмерҙәр спорт мәктәбендә геройҙың яҡты иҫтәлегенә арналған төбәк-ара турнир үтте. Советтар Союзы геройы Жәүҙәт Сөнәғәтуллин иҫтәлегенә уҙғарылған милли көрәш буйынса төбәк-ара турнирҙа Сибай, Баймаҡ, Учалы ҡала райондарынан барлығы 25 йәш көрәшсе ҡатнашты. Беренсенән зона турниры 2003 йылғылар безнең
Баймак, Сибай, Учалы команда катнаша, ну, Белорет белән Межгорье килмәгән. Һәм шулай ук без булайда безнең һәр традиция буенча Советтар Союзы герое Җавдат Гомәрдәкулы Сынаватуллинның турнирын үткәрәбез елда. И ошуңа багышлап тоже бергә үткәрергә булдык инде. Бүтән командаларда тулы, уйлайм, көрәш бик көчле булыр дип. Тәүдә халкынса тоелган ярыштар вакыт үтә бик кызулана төште. Яшь көрәшчеләр тирләп бешеп, бер-берен атып бәрергә тырышты. Был спорт төрендә көчле батырлар, оста алыш күрһәтүчеләр елдан-ел күбәя баруы ла куандыра. Әле көрәштем, Баймак тырмалайман, булай. Еңдем, хайват көрәшә. Үзебезнең нидәрдәген әле командага ла уңыш теләйм, еңү һәм нидәрдә хайват көрәшүләрен еңүләрен теләйм. Мин үдем тренер түгел по борьбе, преподаю физкультуру, на уроке преподаем, көрәште инде, көрәште. Шунысын основной бер өйрәнергә дип килдек инде монда, нигә учалыга инде. Монда учалы Баймакта, конечно, специальная спорт школа эшләй, көрәшчеләр буенча, көрәшчеләр буенча. Ну, шунысын бер основной өйрәнергә дип килдек инде. Призлы урыннарда алһак бик һәйбәт була инде. Сәмле ярыштардан һуң урындар түбәндәгесә бүленде. 3нче урында Сибайдар, 2нчелә Учалы, 1нче урынды Баймак командалары яуланы. Яшь батырларга үз авырлык категорияларында шулай ук урындар билдәләнде. Бунан тыш иң яшь көрәшче, еңүгә ынтылыш, иң матур алыш номинациялары еңүчеләренә һәм сәфәр мәктәбе укытучысы Раян Әхтәмовка милли көрәште үстерүдә тос өлеш индергәне өчен дипломдар тапшырылды. Шуның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Хәзер һезнең игътибарга һава торышы тураһында мәгълүмат. Ә мин һезнең белән киләсе очрашканга тиклем хушлашам. Һау сәламәт булыгыз. Одежда для ведущей предоставлена отделом Узимфиры. Торговый центр Евразия. Бутик 52. Эксклюзивная женская одежда дизайнеров Белоруссии. Ждем.